كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали 884-нчю гьадис. Иншааллагь, бир-эки гьадис булан тамам бола шу бёлюк. Аби Муса радияллагьу ангьу айта: كان اليهود يتعاطسون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجون أن يقول لهم. Жугьутлар, дей, Пайхаммарны янына гелген заманда гючден кюшкюре эди. Биз айтагъандай йимик бар. Гючден кюшкюрювюн гючден гелтире эди, дей. Гьа? Ачувланма. Тюгюл. فيقول, يقول, оьзлер, Расулуллагь оьзлеге айтар деп умут этип, Аллагьны сизге рагьмусу болсун деп айтып. Пайхаммарны дуасын умут эте болгъан. Ким айта бугъар жавап? Пайхаммарны сюймей, оьлтюрме къабул, оьзлер буса, оьзлеге Пайхаммар дуа этгенни сюе. Нечик бола? Аллагьгъа инана, Аллагьгъа инана, олар, билемисиз, о Пайхаммарны сюймей, оьзлени къавумундан тюгюл экен. Да, Пайхаммаргъа да, Аллагьгъа да инана, Пайхаммарны да герти Пайхаммар экенин биле, одновременно ичинден билме де биле, наслыгъындан къабул этип болмай. О саялы жугьутлар эте эди, кюшкюре эди, оьзлеге Пайхаммар шолай дуа этсин деп айтып. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кюшкюрген жугьутгъа не деп айта эди? يهديكم الله ويصلح بالكم. Аллагь сизин тюз ёлгъа тюзлесин, гьар бир ишигизни де онгарсын деп айта эди. Аллагь тюз ёлгъа тюзлесе, жугьутну не бола? Бусурман бола чы. Абдуллагь бин Салам да жугьут эди чи. Бусурман болуп, бусурманланы лап яхшыларыны бириси болду. Огъар сорагъан заманда, Пайхаммарны сиз биле эдигизми герти экенин деп сорагъанда, о жугьутланы алими болгъан яхшы. Шону йимик бары да жугьутлар да биле гьакъыкъатда. Абдуллагь бин Салам айтгъан: бизин китапларда Пайхаммар эсгерилген эди. Биз шончакъы да Пайхаммарны оьзюбюзню уланларыбызны таныйгъандан эсе, дей, Рабби, оьзюбюзню уланларыбызны Пайхаммарны бек таный эдик, бек биле эдик, дей, сыфатларындан, дей. Нечик олай деген заманда, я, нечик болсун? Мени уланым меники дюрмю, тюгюлмю, Аллагь биле гьакъыкъатда, дей. Къатыным мен ёкъда не этип къоя буса, дей. Амма Пайхаммарны китапларда айтгъан сыфатлары барысы да бар, дей. Огъар шекленмеймен деп айтды. Шолай бары да жугьутлар да биле эди. О саялы гьали бу ерде жугьутгъа «Ярхамукаллагь» деп, Аллагь сагъа рагьмат этсин деп айтма яраймы? Гьали Пайхаммар айтмай эди олагъа, дей. Аллагь сизин тюзлесин деп айтып къоя эди. Булай жугьутгъа айтма яраймы, дей, Аллагь рагьмусу болсун деп айтып? Неге? Оьзю динге тюзлемек тарапы. Да, шо неге мен айтамсан, оьлгенче сав вакътисинде, жугьут болса да, ким болса да, Аллагьны рагьмусу болсун сагъа десенг, Аллагь рагьмусу болса, адам тюз ёлгъа тюше, Аллагь женнетлеге гирме насип бола. Амма баягъы да «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьны» охуйгъанны охудукъ чу. Амма оьлген буса, огъар уже айтылмай «Аллагь рагьмусу болсун» деп. Неге? О капир кюйде гетди. А сав адамгъа айтсанг, о бусурман болмагъа умут бар. Сени дуанг Аллагь къабул этип къойса, Маъруфул Курахи деп бир Аллагьны бир яхшы валилерден, бек белгили вали адам болгъан. Бир денгиз ягъада шулай токътагъан болгъан. Оьзюню мюридлери де булан. Бираз арыда гьай-гьуй ашап-ичип, яман юрюйген халкъ болгъан. Жыйылып, олар да той йыйып авда. Муну мюридлери айтгъан: «Я устазыбыз, – деген, – шолагъа бир дуа этсенг», – деген. Баягъы эсине гелген, шолар гьалак этсин, сувгъа батдырсын деп. Олай дуаны къаравуллай болгъан о мюридлер. Дагъы о айтгъан: «Я Аллагьым, шуланы шу дюньяда сююндюрегенде йимик, ахыратда да сююндюр, Аллагьым», – деп къойгъан. Мюридлер айтды: «Я, биз тамаша болдукъ. Олагъа азап булан, балагь булан дуа этип тура эдик. Дюньяда сююндюрегенде йимик, ахыратда да сююндюр деп айтасан», – деген. «Я, ахыратда сююндюреми дагъы Аллагьу Таала оланы тюз ёлгъа тюшмесе?» – деген. Ай, себеби, тюзленсин деген затны айт, амма маънасын англатгъан, тюз ёлгъа тюшсюн деп. Шолай йимик. Амма капир кюйде оьлген адамгъа, огъар Аллагь рагьмусу болсун деп айтмакълыгъын англата. Бу капир буса да Аллагь рагьмусу бар. Нечик бола? Аллагьу Тааланы закону капир адамгъа жагьаннам агьлю. Огъар рагьму ёкъ, битди. Англашыла чы. О жугьутлагъа Аллагь рагьмусу болмасын, болсун деп айтмай, Аллагь сизин тюз тюзесин деп айтмакълыгъы, шо ерде шо жугьутлагъа шо бек тийишли эди. О кюшкюргенде, кюшкюрюп пайхаммар янына, Аллагь рагьмат этсин деп, о дуаны къабул этгинче, билемисегиз ончакъы да герти экеними, тюз ёлгъа тюшме къарагъыз. Пайхаммарны къабул этигиз. Пайхаммар айта, ону англата олар. Тюз ёлгъа сизин Аллагь тюзесин. ويصلح بالكم, ишлеригизни онгарсын Аллагь. Шолай кюшкюреген тавуш чыгъара болгъан уьч тане.